La bailarina española conocida como la Bella Otero moría hace 45 años en Niza. Hija de madre soltera, se inventó su propia vida para borrar su pasado, que incluía una agresión sexual cuando tenía 10 años. Después de unirse a una compañía de cómicos ambulantes y de bailar en locales nocturnos, en 1888 llegó a París. Hacia 1900 se había convertido en un sex symbol de la Belle Époque que triunfaba en los escenarios más cotizados como el Folies Bergère. Mujer de indudable belleza, enamoró a personajes ilustres como el Kaiser Guillermo II de Alemania o el zar Nicolás II de Rusia, que la colmaron de joyas espectaculares. Ludópata empedernida, Carolina Otero amasó una considerable fortuna que dilapidó en los casinos de Niza y Montecarlo. Sola y arruinada, en el momento de su muerte tenía 600 francos, que donó a los más desfavorecidos de su valga natal.